pense à toi, là-bas. J'ai le mal de toi parfois. Même si je ne te le dis pas, je pense à toi tout bas. Mes belles amours, ce sera demain que je baiserai ces belles mains par millions de fois. Je ressens déjà du soulagement en mes peines par l'approche d'un tel heure que je tiens cher comme ma vie. Mais si vous me le retardez d'un jour seulement, je mourrai. Envoyez-moi aujourd'hui la varenne, instruit de vos commandements. J'ai recouvert un cœur de diamant qui vous fera mourir d'envie. Si les anges portaient les bagues, ils vous seraient extrêmement propres. Jamais absence ne m'a tant ennuyé que celle-ci. Passer le mois d'avril absent de sa maîtresse, c'est ne vivre pas. Vous recevrez 2 lettres aujourd'hui de moi, et moi 2 baisers demain de vous. Bonjour ma chère maîtresse. Je baise 1 million de fois vos pieds. Qu'est-ce que je deviendrai? Et qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Je me trouve bien éloignée de tout ce que j'avais prévu. J'espérais que vous m'écririez de tous les endroits où vous passeriez et que vos lettres seraient fort longues, que vous soutiendriez ma passion par l'espérance de vous revoir, qu'une entière confiance en votre fidélité me donnerait quelque sorte de repos, et que je demeurerai cependant dans un état assez supportable, sans d'extrême douleur. J'avais même pensé à faire quelques faibles projets, de faire tous les efforts dont je serais capable pour me guérir. Si je pouvais connaître bien certainement que vous m'eussiez tout à fait oublié. Je vous aime éperdument. Et je vous ménage assez pour n'oser peut-être souhaiter que vous soyez agité des mêmes transports. Je me tuerais ou je mourrais de douleur, sans me tuer, si j'étais assurée que vous n'avez jamais aucun repos, que votre vie n'est que trouble et qu'agitation, que vous pleurez sans cesse et que tout vous est odieux. Je ne puis aussi me résoudre à désirer que vous ne pensiez point à moi. Et à vous parler sincèrement, je suis jalouse avec fureur de tout ce qui vous donne de la joie et touche votre cœur et votre goût en France. Je ne sais pas pourquoi je vous écris, je vois bien que vous aurez seulement pitié de moi, je ne veux point votre pitié. J'ai bien du dépit contre moi-même quand je fais réflexion sur tout ce que je vous ai sacrifié. J'ai perdu ma réputation. Je me suis exposée à la fureur de mes parents,
à la sévérité des lois de ce pays contre les religieuses et à votre ingratitude qui semble pour moi le plus grand de tous les malheurs. Mandez-moi que vous voulez que je meure d'amour pour vous, et je vous conjure de me donner ce secours afin que je surmonte la faiblesse de mon sexe et que je finisse toutes mes irrésolutions par un véritable désespoir. Une fin tragique vous obligerait sans doute à penser souvent à moi. Ma pensée vous serait chère et vous seriez peut-être sensiblement touché d'une mort extraordinaire. Ne vaut-elle pas mieux que l'état où vous m'avez réduite? Adieu. Je voudrais ne vous avoir jamais vu. Adieu. Il me semble que je vous parle trop souvent de l'état insupportable où je suis. Et cependant, je vous remercie du fond de mon cœur du désespoir que vous me causez, et je déteste la tranquillité où j'ai vécu avant que je vous connusse. Adieu, ma passion augmente à chaque moment. Ah, que j'ai de choses à vous dire. Défendez, madame, de vous parler de mon amour, mais où trouver le courage nécessaire pour vous obéir? Me défendez, madame, de vous parler de mon amour, mais où trouver le courage nécessaire pour vous obéir? Uniquement occupé d'un sentiment qui devrait être doux et que vous rendez cruel en proie à des tourments d'autant plus douloureux qu'ils me rappellent sans cesse votre indifférence. Me faudra-t-il encore perdre la seule consolation qui me reste? Détournerez-vous vos regards pour ne pas voir les pleurs que vous faites répandre? Vous feignez de craindre l'amour et vous ne voulez pas voir que vous seul causez les maux que vous lui reprochez. Vous feignez de craindre l'amour et vous ne voulez pas voir que vous seul causez les maux que vous lui reprochez. Si vous ne croyez pas à mon amour, si vous doutez un moment de régner seul sur mon âme, si vous n'êtes pas assuré d'avoir fixé ce cœur, en effet jusqu'ici trop volage, je consens à porter la peine de cette erreur. J'en gémirai, mais n'en appellerai point. Mais si au contraire, vous êtes forcé de convenir avec vous-même que vous n'aurez jamais de rival, ne m'obligez plus. Laissez-moi au moins cette consolation de vous voir ne plus douter d'un sentiment qui, en effet, ne peut finir qu'avec ma vie. Permettez-moi, madame, de vous prier de répondre positivement à cet article de ma lettre. Permettez-moi, madame, de vous prier de répondre positivement à cet article de ma lettre. Qu'ai-je fait, après tout? Que ne pas résister au tourbillon dans lequel j'avais été jeté? Entrer dans le monde jeune, sans expérience. Passer, pour ainsi dire, de main en main par une foule de femmes qui toutes se hâtent de prévenir par leur facilité une réflexion qu'elles sentent devoir leur être défavorable. Était-ce donc à moi de donner l'exemple d'une résistance qu'on ne m'opposait point? Né pour l'amour, l'intrigue pouvait le distraire et ne suffisait pas pour l'occuper. Entouré d'objets séduisants mais méprisables, aucun n'allait jusqu'à mon âme. On m'offrait des plaisirs, je cherchais des vertus. Et moi-même, enfin, je me crus inconstant parce que j'étais délicat et sensible. C'est en vous voyant que je me suis éclairé. Bientôt, j'ai reconnu que le charme de l'amour tenait aux qualités de l'âme, qu'elle seule pouvait en causer l'excès et le justifier.
Voilà. Madame, quel est ce cœur auquel vous craignez de vous livrer sur le sort de qui vous avez à vous prononcer? Mais quel que soit le destin que vous lui réservez, vous ne changerez rien aux sentiments qui l'attachent à vous. Ils sont inaltérables comme les vertus qui les ont fait naître. Vous êtes, sans mentir, une mignonne maîtresse, une charmante créature, de m'avoir envoyé ma douce volupté du matin. Après nos débats, nos plaisirs, votre lettre est un bienfait que mon âme n'oubliera pas. Mélange exquis de la sensibilité de l'âme et de la sensualité du cœur, vous êtes l'état le plus désirable où une créature humaine puisse entrer. Faisons-nous sur la terre un bonheur qui ne soit qu'à nous. Composons-le de tous les bonheurs épars et dispersés. Rassemblons-les dans notre sanctuaire d'amour. Penses-tu n'être qu'une femme?
Pour moi, ta beauté, ta forme, ton sexe sont les intermédiaires entre ta belle âme et la mienne. Nos corps, doux instruments de nos jouissances, n'auraient que des plaisirs communs sans cet amour divin qui les rend sublimes. Tu veux mon cœur ? Il est à toi pour la vie entière, que le tien soit ma récompense. Ne regrette plus tes 20 ans. Tu vaux mieux que tu ne valais lorsque tu te croyais parfaite. Ta figure est toujours angélique, ton cœur et ton corps fait à plaisir, et ton âme bien instruite. Et dans sa noble maturité, la belle femme de 30 ans sensible, spirituelle est le chef-d'œuvre de la nature. Bonjour, délice de mon cœur, âme que je révère, très charmant que j'idolâtre. Je ne te quitte pas. Tu me suis partout, fantôme adoré. Tu es sans cesse devant mes yeux. Et navré de rester tant de temps loin de toi. Mais j'espère que dans quelques jours, je serai plus heureux et que je pourrai à mon aise te donner les preuves de l'amour ardent que tu m'as inspiré. Tu ne m'écris plus, tu ne penses plus à ton bon ami, cruelle femme. Ne sais-tu pas que sans toi, sans ton cœur, sans ton amour, il n'est pas pour ton mari ni bonheur ni vie. Bon Dieu, que je serais heureux si je pouvais assister à l'aimable toilette. Petite épaule, un petit sein blanc, élastique, bien ferme. Par-dessus cela, une petite mine avec le mouchoir à la créole à croquer. Tu sais bien que je n'oublie pas les petites visites. Tu sais bien la petite forêt noire. Je lui donne 1000 baisers et j'attends avec impatience le moment d'y être. Tout à toi. La vie, le bonheur, le plaisir ne sont que ce que tu les fais. Vivre dans une Joséphine, c'est vivre dans l'Élysée. Baiser à la bouche, aux yeux, sur l'épaule, au sein, partout. Mai 1834. Non, mon cher enfant, ces 3 lettres ne sont pas le dernier serment de main de l'amante qui te quitte. C'est l'embrassement de la sœur qui te reste. Ce sentiment-là est trop beau, trop pur, trop doux pour que jamais je n'éprouve le besoin d'en finir avec lui. Aime donc, mon Alfred. Aime pour tout de bon. Aime une femme jeune, belle, qui n'est pas encore aimée.
pas encore souffert. Ménage là, ne la fait pas trop souffrir. Le cœur d'une femme est une chose si délicate, quand ce n'est pas un glaçon ou une pierre. Tu l'as dit 100 fois et tu as eu beau t'en dédire. Rien n'a effacé cette sentence-là. Il n'y a au monde que l'amour qui soit quelque chose. Peut-être m'as-tu aimé avec peine pour aimer une autre avec abandon. Peut-être celle qui viendra t'aimera-t-elle moins que moi, et peut-être sera-t-elle plus heureuse et plus aimée. Il y a de tels mystères dans ces choses-là. Ne lui résiste pas. Laisse-toi faire. Peut-être ton dernier amour sera le plus romanesque, le plus jeune. Mais ton cœur, ton bon cœur, ne le tue pas, je t'en prie. Qu'il se mette en partie, tout entier dans toutes les amours de ta vie, mais qu'il y joue toujours son rôle noble afin qu'un jour, tu puisses regarder en arrière et dire comme moi, j'ai souffert souvent, je me suis trompée quelquefois, mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu, non pas un être factice créé par mon orgueil et mon ennui. Que tes lettres sont bonnes et tendres, mon cher Alfred. La dernière est encore meilleure que les autres. Quelquefois, je me mets à rire toute seule au souvenir de nos bêtises. Et puis il se trouve que cela me fait pleurer. Oh, nous nous reverrons, n'est-ce pas ? Jean, tu comprends bien ce que je te dis. Tu sens que c'est vrai, ami, et qu'il est en ce monde des choses qu'on n'invoque jamais pour couvrir même un caprice. Donc, aimer, ne sois pas fâché. Et maintenant, laisse-moi te parler de ma folle tendresse. Laisse-moi te dire que je t'aime de toutes les forces de mon âme, que mon cœur est tien et que je suis presque heureuse. Que peut-être je vais aimer la vie maintenant que j'aime l'amour, plutôt que je connais l'amour. Tes jeudis, mes larmes de rage, mes cris d'impuissance et mon sincère désespoir qui me poussait au suicide. Si je t'ai dit cela, je te le dis en vérité, mon cher Seigneur. Car je te dois de ne plus pleurer et d'espérer beaucoup. Je te dois, par-dessus tout, la connaissance de l'amour, non de celui que j'inspire, mais de celui qui devient mien, de celui que je ressens, et je suis si tant heureuse d'aimer enfin, de t'aimer, toi. Appuie-toi sur mon cœur. Réchauffe ma tristesse et mon scepticisme sur ta chaude âme. Ouvre-moi ton être et laisse-moi y entrer, que je sois tienne toute, et reçois dans ce baiser, fait de souvenirs et d'espérance, tout ce que cœur de femme a de bon, de poétique. Je t'aime, cela est vrai. Je t'aime à pleine âme. Je mets mes bras autour de ta tête et mes lèvres sur les tiennes. Je te murmure toutes les paroles d'amour que tu sais. Ta tienne, Sarah Bernard.
petit Vicky, Impossible. de rester sans penser à tout. Ton être. Tu es en moi tout entière partout. Je ne vois que tes yeux Exquis, tes mains douces. et tes petits pieds d'enfant. Toi, tu es heureuse. Ce n'est pas Ma pauvre pensée qui ridera ton front transparent. non plus que l'ennui de ne point me voir. Pour moi, il n'y a que la glaciale Solitude qui met du vide dans la tête. et de la tristesse dans le cœur. N'oublie pas que ton pauvre ami... Espère te voir au moins à un de ces 3 rendez-vous. Premièrement, ce soir à 9h moins le quart, chez moi. Deuxièmement, demain matin encore chez moi. Troisièmement, demain soir chez Devé, Maison Olivier. J'ajoute, Vicky chérie, que je ne me mettrai... Nullement en furie si tu ne peux venir à ces rendez-vous. Maintenant, je suis devenu terriblement raisonnable. Et malgré... Le grand bonheur que j'ai à te voir... Je commence à comprendre que tu ne peux point toujours... Faire ce que tu veux. Tu vois, petit Vicky, il y a commencement à tout. Je t'embrasse sur le cœur. Paris, 2 rue Cassini, septembre 1912. Il y a plus de 7 ans que je vous ai perdu, il y a plus de 7 ans que vous m'avez quitté sur le pont des Invalides, un dimanche matin de Pentecôte. Vous aviez dit... Nous sommes 2 enfants, nous avons fait une folie. Et je n'avais su que répondre. Je vous regardais vous en aller pour toujours. Je n'ai pas compris tout de suite que vous étiez perdu pour moi. Depuis ce temps, je n'ai pas cessé de vous chercher. Je n'ai rien oublié, j'ai retenu précieusement, minute par minute, le peu de temps que je vous aurais vu dans ma vie. Mot par mot, le peu de mots que vous m'avez dit. Et de notre longue conversation, de notre unique conversation du dimanche matin de la Pentecôte, pensez-vous que j'ai pu oublier un seul mot? Ah, pourquoi disiez-vous toujours Quoi bon? de cet air si doux et si désespéré? Je n'avais qu'un moyen, vous ne m'aviez accordé qu'un moyen de vous rejoindre et communiquer avec vous, c'était d'obtenir la gloire littéraire. Un long roman que j'achève, Le Grand Maune, et qui tourne tout autour de vous que j'ai si peu connu, paraîtra cet hiver. Mais aujourd'hui, c'est les mains vides, comme autrefois, que je reviens vers vous. Je viens vers vous avec le même grand respect, la même pureté que jadis. Ne me repoussez pas durement comme autrefois au premier abord devant l'église Saint-Germain-des-Prés. Je vous supplie de me délivrer de cet enfer. Ne me damnez pas la privation de votre visage. Je vous supplie de faire attention à cette chose affreuse que je vous dis de tout mon cœur. C'est que je n'ai pas envie de vivre loin de vous. J'ai 26 ans, nous ne sommes plus des enfants, je sais ce que je demande. Rien d'autre chose que ceci, ne plus être séparé de vous complètement. Vous pouvez bien me donner cela, vous qui m'avez tout pris. Je vous conjure de ne pas me jeter dans l'enfer sans avoir pensé longuement à ce que vous alliez décider.
Rien ne ressemble à tes mains. Rien ne ressemble non plus à l'or vert de tes yeux. Tu remplis mon corps jour après jour. Tu es le miroir de la nuit, la lumière violette de l'éclair, l'humidité de la terre. La béance de tes aisselles est mon refuge. Ma joie entière est de sentir la vie jaillir de ta source fleur, que la mienne garde pour remplir tous les chemins de mes nerfs qui t'appartiennent. Mon Dico, tes yeux, épée verte dans ma chair, onde entre nos mains. Toi seul dans l'espace, empli de sang, dans la lumière et dans l'ombre, t'appelleras oxochrome, celui qui capte la couleur, et moi, chromophore, celle qui donne la couleur. Tu es toute la combinaison de ces chiffres, la vie. Mon désir, en comprendre la ligne, la forme, le mouvement, tu remplis et je reçois. Ta parole occupe tout l'espace et atteint mes cellules qui sont mes astres et retourne aux tiennes qui sont mes lumières. Que j'aille très loin, en train, en avion, sous la mer, par la terre. J'ai l'impression que jamais je ne pourrai arriver jusqu'à toi. Tonio, Tonito, mon homme, mon fils, mon clocher, fais sonner les grandes cloches parce que je ne peux plus respirer. J'ai grossi en attendant la houle qui va te ramener. Je tombe avec les feuilles, avec la pluie, avec ma jupe de fête. Je ne peux pas marcher, à force d'attendre le moment où je reverrai tes yeux, ronds comme des fleurs. Tu ne vois pas que je ne peux pas arroser l'arbre de Noël pour le faire grandir? Mon mari des étoiles, j'ai de tout petits pieds, de toutes petites mains, il faut que tu reviennes m'aider. Je ne sais pas comment j'ai vécu. Depuis l'enfance jusqu'à aujourd'hui, ma vie fut un immense vertige. À présent, j'ai des cheveux gris. J'ai tellement de larmes dans ma bouche que cela me suffirait pour boire toute ma vie. Tu es parti dans ton avion le 31 juillet en mission de guerre. Tu n'es pas revenu. Pas de nouvelles et l'année va bientôt finir. Il faut que je l'accepte. Si je l'accepte, c'est pour t'aimer davantage. Oh, comme je t'aurais aimé si tu étais revenu, comme toi aussi. Tu aurais fait la même chose pour moi. Seigneur, à la couronne d'épines, arrache-moi le cœur qui ne me fasse plus mal. Tu le sais, toi, que Tonio est tout pour moi. Sans lui, je ne suis rien. Sur la table de ma chambre d'hôtel, j'ai un livre de lui, son portrait avec son manteau de soldat en cuir et ses fines mains d'homme. Et sa barbe pousse avec mes larmes. Mon père, je vous donne ma peine, ma douleur. Aidez-moi. Je n'ai personne pour embrasser, pour attendre. Ma maison est devenue trop petite. Seules les fenêtres restent ouvertes pour faire entrer le ciel où il est parti en s'envolant pour ne pas revenir. Rendez-le-moi, mon père, je vous en prie, faites un miracle.
Si vous me le rendez dans sa tendresse, je le coifferai, je le laverai, je l'embrasserai. Et ensemble, nous irons jusqu'à vous. Juillet 1944, camp de Floa à Saxe. Mon amour, notre souffrance serait intolérable si nous ne pouvions la considérer comme une maladie passagère et sentimentale. Nos retrouvailles embelliront notre vie pour au moins 30 ans. De mon côté, je prends une bonne gorgée de jeunesse. Je reviendrai rempli d'amour et de force. Cette lettre parviendra-t-elle à temps pour ton anniversaire? J'aurais voulu t'offrir 100 000 cigarettes blondes, 12 robes de grand couturier, l'appartement de la rue de Seine, une automobile, la petite maison de la forêt de Compiègne, celle de Belle-Île et un petit bouquet à 4 sous. En mon absence, achète toujours les fleurs. Je te les rembourserai. Le reste, je te le promets plus tard. Mais avant toute chose, bois une bonne bouteille de vin. Pense à moi. J'ai reçu il y a une huitaine de jours un paquet de Jean-Louis Barrault. Embrasse-le ainsi que Madeleine Renaud. Ce paquet prouve que ma lettre est arrivée. Que deviennent mes livres à l'impression? J'ai beaucoup d'idées de poèmes et de romans. Je regrette de n'avoir ni liberté ni temps de les écrire. Tu peux cependant dire à Gallimard que dans les 3 mois qui suivront mon retour, il recevra le manuscrit d'un roman d'amour d'un genre nouveau. Je termine cette lettre pour aujourd'hui. Toujours rien de ta main, ce sera la prochaine fois. J'espère que cette lettre est notre vie à venir. Mon amour, je t'embrasse. Je t'embrasse aussi tendrement que l'honorabilité l'admet dans une lettre qui passera la censure. 1000 baisers. As-tu reçu le coffret que j'ai envoyé de l'hôtel de Compiègne? Robert. Parlez-moi d'amour, redites-moi des choses tendres. Votre beau discours, mon cœur n'est pas là de l'entendre. Pourvu que toujours vous répétiez ces mots suprêmes. Je vous aime. Parlez-moi d'amour, redites-moi des choses tendres. Votre beau discours, mon cœur n'est pas là de l'entendre. Pourvu que toujours vous répétiez ces
Lundi soir 19 juillet 1948. Nelson, mon cher amour, j'ai reçu une douce lettre sereine et aimante. Vous avez l'air heureuse aujourd'hui. M'ont dit plusieurs personnes. Oui, il est minuit et je ne suis pas en miettes. J'ai à peine bu un petit gin dans du jus de pamplemousse, scotch introuvable, et je viens vous embrasser avant de dormir. Pour vous, je pourrais renoncer à la plupart des choses. En revanche, je ne serais pas la Simone qui vous plaît si je pouvais renoncer à ma vie avec Sartre. Je serais une sale créature, une traîtresse, une égoïste. Cela, je veux que vous le sachiez, quoi que vous décidiez dans l'avenir. Ce n'est pas par manque d'amour que je ne peux rester vivre avec vous. Je ne pourrais vous aimer davantage, vous désirer davantage. Vous ne pourriez me manquer davantage. Peut-être le savez-vous. Mais ce que vous devez savoir aussi, tout prétentieux que ça puisse paraître de ma part, c'est à quel point Sartre a besoin de moi. Extérieurement, il est très isolé, intérieurement très tourmenté, très troublé, et je suis sa seule véritable amie, la seule qui le comprenne vraiment, l'aide vraiment, travaille avec lui apporte paix et équilibre. Jamais je ne pourrais l'abandonner. Le quitter pendant des périodes plus ou moins longues, oui, mais pas engager ma vie entière avec quelqu'un d'autre. Je déteste reparler de ça. Je sais que je suis en danger de vous perdre. Et je sais ce que vous perdre représenterait pour moi. Mais vous devez comprendre, Nelson, je dois être sûre que vous comprenez bien la vérité. Je serais heureuse de passer jour et nuit avec vous jusqu'à ma mort. Il est impossible de ressentir plus d'amour que j'en ressens pour vous, amour du corps, du cœur, de l'âme. Mais je préférerais mourir plutôt que de causer un mal profond, un tort irréparable à quelqu'un qui a tout fait pour mon bonheur. Et puisque vous me demandez ce que je pense et que je me sens en grande confiance avec vous, je vous dis tout ce dont mon cœur est plein. Maintenant, au lit, non sans vous embrasser, d'un amoureux baiser. Votre Simone. Paris, lundi 13 juin 1949. Mon bel amour, oh que je voudrais que cette lettre arrive avant ton match. J'ai l'impression que mon cœur est avec. Oh mon Dieu, faites que cette lettre arrive à temps. Si tu peux, dès que ton combat est fini, renvoie-moi mon cœur pour que je puisse respirer. Chérie, tu sais, tu es terrible. Comment se fait-il que je t'aime autant? Qu'est-ce que je vais faire avec tout cet amour qui me dépasse? Chérie, aie de la patience. Plus que quelques jours au départ de cette lettre et je serai dans tes bras. Je vais t'étouffer sous mes baisers. Oh chérie, comme je t'aime, mais vraiment, vraiment, tu sais. Tu as mon cœur dans tes mains. Ne l'égare pas, je n'en ai qu'un et c'est irremplaçable. Sois calme et surtout détendu. Relax, comme disent les Américains. Imagine-toi que Paris est en danger et qu'il te faut le défendre. Alors dis-toi, je vais me battre pour Paris. C'est beau Paris, tu sais. Tu vas voir comme il est joli lui aussi. Il n'y a qu'un Paris, un seul. Et il n'y a que toi aussi. Quelle chance j'ai. Aussi mercredi,
Je vais me battre moi aussi pour toi, pour te garder toujours. Ici, tout va bien, chérie. Je m'entraîne dur et je veux gagner, chérie, pour toi, pour que tu sois fière de moi comme je le suis de toi. Si j'avais dans ma vie le grand honneur de m'appeler Madame Jules, je ne t'aurais pas quitté souvent, tu sais. Tu m'aurais eu toujours à tes côtés, toujours, pour préparer un bonheur fait de roses, de bleu et d'or. Mais hélas, je ne peux te donner que des bribes de ce bonheur, et je le fais le mieux que je peux. Avec des nuages, bien sûr, qui me viennent du mal de mon cœur, mais il faut toujours que tu le prennes comme une preuve de mon grand amour. Voilà. Ma lettre va partir vers toi, mais j'ai peur que l'avion qui va l'emmener ne soit pas assez fort, car cette lettre est chargée de tout mon amour. Et j'ai peur qu'elle ne soit trop lourde. Mercredi, je serai dans tes gants, dans ton souffle, dans tes yeux, dans ton cœur, partout. Et j'essaierai de mordre la mota aux fesses qui te touche pas, il aura affaire à moi. Au revoir, mon petit, mon gosse, ma vie, mon amour, mon cœur, mon toi. Je ne sais pas ce qui m'arrive. Je dois rêver. Je suis au paradis avec toi. Je t'aime, mon tout petit gosse, moi. Lundi soir, 23 janvier 1950. Il est 1h du matin, j'ai passé une journée de glace. Le froid persiste et de jour en jour, il s'empare des murs, des bois, des rideaux, des radiateurs eux-mêmes. Comment veux-tu que mon pauvre petit corps, si abandonné déjà, puisse y résister? De me serrer, de me rétrécir, j'ai mal partout. Si cela continue, je ne sais ce que je vais devenir. Un point, peut-être. Est-ce que tu te sentiras capable d'aimer un point? Mercredi 16h, 25 janvier 1950. Il neige depuis hier, mon amour chéri, inlassablement. Aujourd'hui, je pensais que le car qui transporte le courrier n'arriverait pas jusqu'à Cabri et que je n'aurais rien de toi. Et le facteur est cependant passé, quoiqu'avec beaucoup de retard. Et tu me dis que tu as froid, mon petit glaçon, et que tu envies mon beau pays inondé de soleil. Mais non, le ciel est ici formé d'une mauvaise ouate, la vallée est blanche et les oliviers ont l'air de fantômes enrhumés. D'autre part, un autre événement plus grave, celui-là, et que je connais déjà bien, vient tuer pendant quelque temps le reste d'énergie que je pourrais avoir en réserve. C'est ton absence. Je cesse de te voir distinctement. Ton visage se brouille dans mon souvenir. Je ne garde de toi que certains regards, des élans, une main qui se déplace, le mouvement de tes lèvres, une silhouette qui s'approche et qui disparaît. Ça, je ne peux le supporter calmement pendant les premiers jours. Et cela me révolte et me désespère toujours. Il est vrai que l'hiver est beau ici et qu'il est affreux à Paris. Il est vrai que ta maison est un absurde frigidaire, tandis que cette maison crépite de beaux feux clairs. Ah, que nous serions heureux ici, même dans l'hiver.
Réchauffe-toi, mon petit flocon. Je voudrais bien te faire fondre dans mes bras. Mardi soir, 24 janvier 1950. Il est minuit et demi. Cela va mieux. Mais j'ai passé toute la journée dans cet état lourd et vague que donne en général l'intoxication. Pourtant, je n'ai rien mangé qui ait pu me produire cet effet. Ce matin, après avoir un peu travaillé, j'ai mis mes chaussures et pantalons de ski, chandail montant et mon cher blouson. Et je suis parti me promener dans la montagne, à travers la neige. L'air piquait, mon sang battait fort et ma triste humeur d'hier reculait peu à peu. Tout était blanc. Et le silence, ce silence merveilleux. J'ai repris de bonnes résolutions. Tout ignorer, sauf toi et mon travail. Ne me laisser rebuter par rien et jouir seulement de toi et de mon travail. Ce matin, j'ai reçu ta lettre de dimanche après-midi et je me suis laissée emporter par un effrayant bouillonnement d'amour que tes mots ont déchaîné en moi. C'était bon, tellement bon, que pendant une seconde, j'ai cru ne plus pouvoir supporter notre séparation. Oui, je suis faite pour toi. Je suis rentré les yeux clignotants de l'éclat des neiges, les joues fraîches et un nouveau courage au cœur. J'ai déjeuné, lu mon Delacroix au lit et attendu ta lettre. Elle est arrivée, j'étais heureux. J'y réponds et je travaillerai ensuite. Mon après-midi s'est déroulé lent, morne, gris, pataugeant à la radio. À 6h30, je suis allée aux Souris. J'y suis restée jusqu'à 7h30, seule. Une assiette de jambon cru, 2 œufs bacon, fromage, pain en quantité, café. Un couple se donnait aux joies un peu tristes de l'amour près de moi. Pénible. En face, un énorme vase rempli de roses rouges. Elles étaient belles, tu sais. Et elles hurlaient « Non !» Je serais bien restée assise là, en face de ce beau bouquet, mais il fallait jouer. Je te réponds donc. J'irai chez le docteur dans une dizaine de jours et on fera une radio. Mais oui, Proust était homosexuel. Je croyais que tu le savais. Continue, tu m'en parleras plus longuement. Ah, une mauvaise nouvelle. George Orwell est mort. Tu ne le connais pas. Écrivain anglais de grand talent ayant à peu près la même expérience que moi, bien que plus âgé de 10 ans. Exactement les mêmes idées. Il y avait des années qu'il luttait contre la tuberculose. Je suis rentrée, j'ai mangé un bœuf bourguignon, de la cervelle, du fromage, une banane et une tasse de café au lait où j'ai trempé des tartines de beurre. Repue, remise de mes malaises de la journée, un peu lasse, heureuse de toi, grouillante d'un désir confus et brûlant, me voici. Me veux-tu ? La neige redouble. Je ne sais comment m'y faire pour que cette lettre soit postée à temps. Le vent souffle aussi. On ne voit pas à 3 mètres devant soi. Ah, mon bel amour, à quand ton beau regard sur moi ? À quand tes lèvres fraîches ? À quand ton front sous ma main et tes épaules et jambes et ton ventre ? À quand le moment où je te désirerai tout entier en moi ? À quand ton poids soudain trop lourd ? À quand enfin la paix ? La merveilleuse paix dans tes bras chauds est devenue tendre. Dieu, que ta chambre doit être froide. Comme tu es là ce soir, presque tout contre moi. Et comme tu me manques. Ne disparais pas totalement. Arrête-toi au point. Quand tu ne seras qu'un point, je t'aimerai toujours autant et je t'emmènerai dans ma poche. Je ne sais plus où j'en suis, et mon âme et mon corps, tout est fondu et
toi dans un appel de chagrin et de joie inépuisable. Je te serre tout contre moi. Je réchauffe tes mains contre ma poitrine. Je te recouvre tout entière. Prends-moi fort dans tes bras. Jamais je me suis sentie plus consentante, plus abandonnée à toi. À demain, ma chérie. Vous sans cesse derrière, devant moi, à mes côtés, dans le corps, dans la tête, vous, immouvante figure de mes souvenirs présents, futurs, vous, la meilleure partie de moi-même, partout, sans cesse, dans mon sang, dans ma vie, j'étouffe, c'est intolérable. Je tourne en rond dans ma chambre, vous êtes au-delà de la fenêtre, enfin votre sang bouge, votre visage s'y exprime, alors j'essaie de dormir. Vous venez, toutes les fenêtres du monde n'y pourraient rien et je m'endors. Je m'endors contre vous, en vous profondément, votre âme au creux de la mienne, jusqu'au matin du jour où l'on meurt. Et si l'on doit, ce ne serait qu'avec toi. Venez. Vous aviez mon cœur, moi j'avais le vôtre, un cœur pour un cœur, bonheur pour bonheur. Et venez. Venez où je serai fou, je vous couvre de baisers, de pensées d'amour et de tendresse, de ma vie et de ma mort, de mes espoirs et désespoirs, de tout ce qui fait que j'existe, de tous mes instants.
Je suis en vous, à vous. Je viens de vous pour toujours, de toute mon âme. Venez, je n'attends que toi. Ce que j'ai fait en dehors de nous, c'est vous qui le provoquiez par méprise. Je m'exprimais assez mal car je n'avais encore le sens des instants. J'osais penser à venir. Souvent, je marche seul dans les allées de la caserne en pleurant doucement votre nom. Je vais jusqu'à la barrière de sortie et j'attends d'où je vous revois partir. Venez lundi. Au plus tard, mais venez, je vous supplie de venir. Ce que j'ai fait à d'autres, ce qu'ils me font ne compte déjà plus. Seul compte ce que je vous fais et ce que vous me faites. Tu n'as pas compris tout. Tu étais ma raison de tout. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser, et c'est bien en vain qu'on l'appelle, c'est lui qu'on vient de refuser. Le 30 janvier 1968. Aristo, mon amour. Je sais que c'est un maigre cadeau d'anniversaire, mais je dois te dire qu'après 8 ans et demi, et avec tout ce que nous avons traversé, je suis heureuse de te le dire de tout mon cœur. Je suis fière de toi. Je t'aime corps et âme, et mon seul souhait est que tu ressentes la même chose. Je me sens privilégiée d'avoir atteint le plus haut niveau d'une dure carrière et je rends grâce à Dieu de t'avoir placé sur mon chemin. Toi qui as également traversé la tourmente et conquis les hauteurs et de nous avoir mis comme nous le sommes. Essaye, oh je t'en prie, de nous garder ensemble à jamais car j'ai pour toujours besoin de ton amour et de ton respect. Trop fière pour l'admettre, mais sache que tu es mon souffle, mon esprit, mon orgueil et ma tendresse. Et si tu pouvais lire dans mon cœur ce que j'éprouve pour toi, et tu te sentirais l'homme le plus fort et le plus riche du monde. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser, et c'est bien en vain qu'on l'appelle, c'est lui qu'on vient de refuser. Ce n'est pas une enfant qui t'écrit cette lettre. C'est une femme fière, fatiguée et blessée qui t'offre les sentiments les plus neufs et les plus jeunes qui aient existé un jour. N'oublie jamais ça et reste toujours tendre comme ces derniers jours, car tu fais de moi la reine du monde, mon amour. J'ai besoin d'affection et de tendresse. Je suis à toi. Fais de moi ce que tu voudras. Ton âme, Maria. Août 1970.
moissons de l'hiver que nous avons récoltées lors de ces 15 derniers mois d'épreuve ne sont pas prêtes de s'effacer de mon esprit. J'ai l'impression que toutes les parties de mon corps, chair, sang, os et âme, ne sont plus que de la bile. Tant mon impuissance absolue à te venir en aide dans les moments terribles que tu traverses me rend amer. Quelle différence ce serait pour ta santé et ton moral, ma chérie, pour ma propre anxiété, pour l'attention dont je n'arrive à me défaire, si seulement nous pouvions nous voir. Si je pouvais être à tes côtés, t'étreindre, si je pouvais ne fût-ce qu'apercevoir ta silhouette à travers les barbelés qui nous sépareraient inévitablement. La souffrance physique n'est rien comparé à la façon dont on a piétiné les tendres liens d'affection qui font notre mariage et tenté de briser notre relation de mari et femme. Quel épouvantable moment nous vivons. Nos convictions les plus chères s'en trouvent mises à l'épreuve, comme nos résolutions. Mais tant que j'aurai le privilège de pouvoir communiquer avec toi, même si c'est pour la forme, et jusqu'à ce qu'on me retire expressément ce droit, nos dossiers témoigneront que j'ai essayé avec acharnement de t'écrire tous les mois. Je te le dois, et rien ne m'en distraira. Peut-être ma persévérance sera-t-elle un jour récompensée. Je sens mon cœur pomper l'espoir et le diffuser dans toutes les parties de mon corps où il me réchauffe le sang et me remonte le moral. Je suis convaincu qu'une avalanche de calamités personnelles ne peut pas écraser un révolutionnaire déterminé. Pas plus que le brouillard obscur qui accompagne de telles tragédies ne peut le faire suffoquer. L'espoir est au combattant de la liberté. Ce que la bouée de sauvetage est au nageur. La garantie qu'il ne se noiera pas, qu'il restera à l'abri du danger. Ma chérie, je sais que si la richesse se mesurait en pesant l'espoir et le courage avec ce que tu recèles en ton sein, et cette idée je la tiens de toi, tu serais certainement millionnaire. Souviens-t'en toujours. Je suis partie sur un coup de tête. Hein. Il fallait que je monte dans un train ou un avion. Cela m'arrive parfois lorsque les aiguilles de ma montre s'arrêtent ou quand la vie me précède ou me devance et que je ne sais plus quoi porter, quel vêtement, quel visage, quelle humeur. Cela a dû vous surprendre, je veux dire comme ça, au milieu de rien, alors que nous écoutions vos musiques et que nous nous apprêtions à sortir dîner. Vous avez sans doute cherché à me joindre. J'ai laissé mon portable dans un tiroir. Ici, je me couche tôt. Je ne ferme pas les rideaux. Je suis réveillée par le jour et je dessine pendant quelques heures sans relever la tête. Lorsque la fatigue s'empare de mes épaules, je me lève. Je m'appuie à la rambarde du balcon. Et j'écoute ce bruit étrange venu de l'eau, là. Au loin, la rumeur du village. À cette saison, le lac est couleur de métal. L'hôtel presque vide. L'après-midi, je marche, ou bien je lis. Je m'assois à une terrasse de café, je regarde les gens, vous savez comme je suis. Le vin blanc est délicieux, âpre, juste ce qu'il faut. J'ai appris par la radio la mort de ce chanteur dont je connaissais toutes les paroles par cœur.
J'ai su aussi qu'à Paris, les températures étaient descendues en dessous de zéro. Ici, il n'a pas neigé depuis 103 ans. Je vous quitte. Ces cartes postales sont très petites. Je vous embrasse. PS, au fait, j'oubliais. Je crois que je vous aime.